muthe nana ngang yung ngong pam tam nadu komdoroge khar kanarak bro asa tak phangobra as kadai dei no doi to sathi graba mai bam thengna tana ising khara bitharaga thadore dana ai di ba I thang khara saning mani upai te hoida nong gine tho ba haibaduni adu ita si mafam sida sum leibasinadi oiraroida saibak koithosiro ngaikone ngahangi mang makhongda punbadasu nungaibanine makoiga pulisiro hoine yaine lao aduda oina chalase la sa salase ngai khune ada tamma malai si ngasi siba mali masi ma pokai deba adagi sura nupi ora madi khara phadawni ne nahan mang malak dipun madudi nubi mokhai ni yawni na wai nungai ba akhoi di nupi ju amte yawdamni na nungai bi yawdi da ado mayam asida lai sida akhoi mayam na pulap changa khairo sida na kem khalun ai to gilawse hey tamba silo haiba silo ne he ai ro kai da no sali du ba law sida kai hage tamba nangdi karam kan siri ba kuloi mingdi kai gowi yamba aigi mingde thembung gawe mamang khundai ni ado nangdi kamai siri ba yamba ise gari accident dagi kai sirakpane ngase yo ngasi ayo angang sa ngai khoni na khoibo ngai khone ai bungo gari do thoba hitrabadi gari gi thori buno ha gari lege do paisa duna sendoi ka sando ka madu dagi lakpa sendoi duna bara pithoga tongabadi nongan badagi numit taba phawba tongba yani na ha ahal yare mi gi gari da chatpa gane isagi gari da chatpa gane yamna khena garjani isagi gari da chatpa haibadudi nupi unage su yare imana bagi yumda sange su yare yaba yam lai ko tamba nang di chahi kya sujare ha ai buro nang ni ne chahi kunga tare kunipan sumai surman kai no ne ha jibo ai ngon gi mana halam ji kamai do sha tamba ai gi mingna elon elias muthi elon muthi ado ibani se itaw kongna se sahi wadi thinara gom se hoya ita good adudi itaw thimbo nangna chali si kaidan lai thi chali bro mata oje shirabanina lai pakda chalibane as loide he lari pak ta chat bu silam bi chana bro adu bu su mathak si bagi lambi di makha pa nga sa ka da ba nang is de awang pa nga sali ni bungo adu ngai khone nanggu biza ga pa rabo si raibik saktak che ga pa rabo ba nangbo kai noi jibo shibagi su bisa paina bro saktak che ga na mu tanagi duro tanadati kaino hekta chatpa ya bro akhoi june hana loi chatlorabani che chang sude na ne se mathak tagi ne se kauk tharai ni karino itaw do aidi che chang som te yaude kadai de lauduno adugidine nangi sura numita soidena firakani adu phokna ai khoi sungai shi thembung as nang nupi ra mate ko khanga dam ne nang ado itaw muthi hojik numidang sidabo asung yang ngal sibo blab som ta thande kai ru sibo as mata nang hojik ti khangi roi ai khoi gi mitche night vision haba bane ahen ba upgrade kya torakhini
ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯠ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯍꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ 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 ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯏ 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 ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯊꯥꯎꯂꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯠꯇꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯖꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁ ꯆꯠꯂꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯣꯏꯗꯨꯔ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ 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 ꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯉꯁꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯧ ꯑꯍꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯃꯗꯣꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ ꯏꯁꯩꯒ ꯁꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯍꯦ ꯃꯃꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯔꯣ ꯑꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯗꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯖꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯊꯥꯎ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯂꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯒꯦꯔꯦ ꯒꯦꯔꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯪꯕꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯄꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯕꯨꯗꯨꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯀꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯊꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯒꯠ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯑꯁꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯈꯪꯕ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯥꯅꯨꯅꯦ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯩ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯁꯣꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯣ ꯇꯝꯅꯔꯣꯗꯅ tumba chamba
ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯏꯁꯦ 이번이네 ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯣ юм도 부서졌지 오 ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯁ 이베마 이싱 쿠자인 포로 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ 노이보 딸인 마사가 부트럭니 노이보 이스 마시디 야로이더래 더리시디 마이번에라 미 구딩 바꿔 복시 시게 ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ 가다 닝ꯊꯧ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯁꯤ 셰프 ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ 칸니다 내렸어 소리 있다 누빠도 이쪽 돌까노 난 나트라디 마이부드는 감라니 허이다 하요 난 까리 빠메 까리기노 낭나 누빠 바사시기 학장다 짱눈을 내리버세 헤 하요 ꯑꯩ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ 나로 좀 아래 뻔 하요 미 먹고 어디 가나 먹고노 낭기나 꼴라 하요 ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯥꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯠꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯅꯤ 그리는 더리죠 아이나 숙기는 많이 어렵지고 숨으면다 댕나락디 더리 하이 난 나싹문을 강이 얌돈 할라우로 나트라부디 난 라이라이 빡 영되더나 스와이더 꼬이차 쩌뚜는 난 땀날라이 온두는 라이게라 흐 수 아이시래 이따 아이 ngầm 마시 마이 좀 막곡 싸매 맞다 게임 칼루노메 마나 난 끼네바 하이리버니네 옌도 까트라바디 누파 마사도 뿌르가 삭히니 하요 하 그이노 하시보 누파 마사시디 까이동노두노 하이 무두 난 먹방 먹부채 이마나 뻑뻑이 핵 탱나들이 해 나름 쩌뚜나디 난 나다 핵 시레이도 시기만 해나 파이 정우 프로페서 없다 낭세 나싹 부자네 강이 하유 까리를 낭나 빠비스 하유 아이 옌자게 아이게 옐라범 깔로 땅나가 사이드기 따우리버시디 옐라바 짜닝버기 오이라 뭐야 하이 까나라이 옐라범 포로 마시 타우 똑똑트러버디 마시 파락 따라까다우리 ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯤ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ 하하하하 하하 마시 타우 똑똑이게 뭐시 락데 저거 보레 에이 라오네 이따 보레 또 스포리잉어 하오니 마시데 굿 아두니다나 누파 마사 하요 돼 짜슬러 어디 잘했으라 짜슬러 없는 거
ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯊꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯠꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯪꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯁꯤꯔꯛꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯤꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯤꯀꯥꯒꯤ ꯄꯤꯟ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯤꯗ ꯑꯁ ꯁꯦ ꯁꯤꯝꯇꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯦ ꯍꯩꯖꯜꯂꯣ ꯁꯤꯝꯇꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯩꯖꯜꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯋꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯩꯖꯜꯂꯣ ꯊꯛꯆꯜꯂꯣ ꯑꯃ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯣ ꯅꯇꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯨꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯁꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯀꯝꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯒꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯞꯈꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯁꯣꯟꯗꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ
mi amagi hakchangda thok chongchelaga tok haila lure keno adu yaroiba aina mamanga tawya ba taw leiramamneba khangaba kem kana de haiba adu natraga noigi imungi mi amada mamangda chalaga thok haila lure keno akhoi imung do la yam la leme aduna thawai mi ne changba yadeba adu nahan aina lakudadi thawai mayam lerami adu hujikti amata leite karam hudre la aroidro marak marakta khangla amula kani nahangi mi mem lai do adusu mahoi accident pulap tawdana laini ado punna sakhre dana nang su khara leraga thum sakhran lehawdui se itom tani khangaba hoini Asal dia itu kok. Besar. Ada ni hak kok selap. Ini. ita how nang ding si lobala ni lairam le na lungai na tin khrani ni lungai na leyo ko ita nangdi ngasidagi na thadang hawrani Yare yare, hogolo. Ngasidi, thembung, nangi matam yaura male. Sasi. matao ai mu chalu khige nangsu nangi asi baksangdo kana gumba mana thengna dana mathau mangam tobam thokudo pangthokpa resum chalage ko ita phare ita chalo ko ita tamuthi nangdi karamna lare paksida yoriba as itauna piram bayai famagonduna singda use kapa lakpa kambuna aduna thengnare adaidi police ta pau piragane adagi mathang sum yorakpadagi imung manu yore adagidi aigi asiba sangdo mathau mangam bak thoktuna ai leriba yorlibani adu ito aina sakraba matungda kanam laktabro nang kanaga laminegeba as ita nupi masak pat ai mala e masu ngasi nongni sida yorani magi hero duga saunabagi hu thaga siba male magi as pharine dudi malaga wari fuda bai natro